Halo, sayang. Di mana? Oh, ingat Mami ya? Kita sudah ketemu. Aku kangen loh. Iya, iya. Iya, yang sabar ya, sayang ya. Nanti juga kita ketemu. Iya, pasti, pasti. Iya, aku juga kangen. Pengen ketemu kamu. Iya. Iya, nanti kita ketemu di sawah jam 4 ya. Nanti, nanti. Iya, sayang, minta dandan yang cantik ya, biar bagus performa sama kamu ya. Iya, ya. Udah, cang ida nyona, masa ada sini, no. Uang cuma sih. Tata dulu ya. Mau ngalih teben. Mengganggu kan, Ci. Emang sibuk nih. Eh, tak kurang monto kan sibuk. Artis kan. Sorry ya, tadi ada yang minta enyuh. Iya. Ya, sayang, cepat-cepat ya. Aku udah nggak tahan lihat kamu. Dandan cantik ya. Wih, tegeh nak. Baru kalian betegeh. Panek kan rane. Iwan sing ada, cepet nek kan. Aduh, wih tegeh nih. Aduh. Sing wani nih. Aduh. Ini, ini, ini. Aduh, ini, ini. Aduh. Aduh, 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 sakit nih, aduh, udah pegah, udah, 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 aduh, udah, aduh, aduh, apa kena? Aduh, aduh, hijau kena kada ada lu, aduh, aduh, lain ulung, sing tulung, ana ruang, ah. Aduh. Aduh, Dak, tulung, Dak. Aduh. Iya, sayang. Woi. Engkén udah doh. Orang ngalih nyuh besik, Dak. Mana cetik apa? Taruh dah ya. Minta tak telepon lagi. Mau lihat si Bontek. Ya, ya. Tek. Tek. Telepon tek orang ngalih nyuh, bro. Telepon tek. Tek. Apa, Tek, Tek? Nak ulung nih, weh. Aduh, aduh, ulung, Tek. Apa beling Tek punya, Tek? Aduh, tulung, weh, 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 tulung, weh, weh. Aduh. Aduh, sakit lima tali itu. Aduh. Ayo, nih, aduh. Weh, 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 weh. Aduh. Aduh. Tanya, napa ngalih nyuh? Apa, enak, eh? Bebeleg ati ya. Aduh. Aduh. Apa sakit, Tek? Ini lima cano. Tegak, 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 tegak. Aduh. Ah, aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh. Iya, sayang. Iya. Iya, sayang. Sayang dari jalan. Oh. Iya, ya, aku mandi dulu ya, sayang, ya. Iya, hati-hati jalan. Wih, nyén ajak ci masayang-sayangan, Dek? Tunangan cang, eh. Bah, lah tunangan ci? Lah. Eh, tanya. Iya, sing percaya, udah. Sing percaya, cang. Ini foto, nah. Oke, foto, nah. Kén. Wih. Seken nih, Dek. Seken. Jelema apa nih? Siap. Woi. Cegek deh, sing percaya cang nih. Iya. Depan ya cang ketemuan. Wih. Ada ngidang ci makanan kita, Dek. So. Ya, sebaran tenang ci kéné, ro. Mbok ci kéné, ro. Eh, menang nyén, Dek. Nyan ci meli kunyit teka kucit nyan, nyan. Hah? Badeng sih, ro. Sama badeng. Badeng, menang sih. Meli kucit teka kunyit. Nah, tuh, Bu, meli kucit teka kunyit nyan, nyan ci. Ya, tuh sing ci lah hitungannya tuh. Eh. Cang mau sakit, nah, nah, cang mak nyoh, nah, bantiang, cang, nah. Nah, nah, mau, mau, mau. Aduh. Oh, sakit, oh. Aduh. Sekarang nyemput. Ah, iya to déwék ah. Busan adini jak ketemuan. Ah, pasti iya to. Dah, ragu kena. Ah, kamu kan ah. Udah lama di sini, Wi? Jalan yuk. Sekalian beli nasi. Eh, Wi. Eh, Wi. Sorry ya, tadi temanku jatuh dari kelapa. Bingung kitab ya. Jauh no. Déwi, boleh pegang tangannya nggak? Bapak kamu pasti dikerja di toko bangunan ya? Pantesan berat banget tangannya. Déwi. Lihatin mukanya dong, Déwi. Aku kan mau cium kamu, Déwi. Hah? Mana lah dah? Yang Déwi beli kadék. Déwi pada mana? Yang Déwi beli kadék, beli kadék. Wah, beli kadék.